Yan. Yan. Laking Nora niyan. Nora siguro na. GN na, GN. Ay, yan na yung humor ko. Okay. Bilisan mo. Huwag mo ipaano. Oops. Ano dyan? Amor. Uy, Ay, laki. Lapis. Ay, lapis. Diamond. Ay, Diamond Trevally. Okay, diamond. Maganda diamond, no? Oo nga, Diamond nga. Diamond. Bilis. Ganda tama. Grabe. Diamond, champion na naman. Praise God. Thank you, Lord. Champion na naman, Diamond Trevally. Ganda ng size. Din. Grabe. Ganda, oh. Gandang tama, oh. Oo nga. Pasok, dalawang siya, no? Tsaka ano? Tambok siya, no? Taba. Ganyan din nahuli mo, di ba? Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Same, bro. Praise God, oh. Mas malaki yan, kuya. Wow. Thank you, Lord. Ay, isang selfie lang. Ha? Oh, naka-selfie daw, kuya. Oh, selfie. Selfie lang.